uomini stanno scappando dal campo di battaglia. È uno spettacolo vergognoso.